Kardom, 5 o'clock 1 minute apor lo non. Pini ke 1st January 2024. Oh, lake Starson Phangcho, arting pen, dak netum along pensi lo charli. Alang class 7 lo bo. Oh, ave ningkan isi dolo dak hem do, nelitum along dak pen do charli. Bikera patu thek o, chingki mi-o lo, charli bomlo nonke. Hem ke mo serkli apor si dampo pulo. Ningrong lo, lalo, lasi lake farm lo. Si pini nanglitum aphan neli thanji abangke, non ta porphai pho chok lo. Pini kopisi neli hap live along happen ma, laso aputhak. Lasi adap adap thurtut pen neli dak video enlo. Tumi alam apot neli video klemsi pini upload etlo. Lasi pini apot ta, pini apot ke nonsi upload detpo. Pini apot ke lahenlo adap prang pen neli video upload det pen aphi abangke dak neli halaso apias along neli anarpuk lo, baba phu lo, pen ke ladak ta anarpuk lo, lalo neli klemlo. Laso ahut dak hostel osomar atum lang nangdundunlo. O la leadership henlo, chamsin henlo, Jinong Terang atum mukha lalo. Pen ke hala pini abangke Hanserong pen bhendi ke-e pu adim si pangthai hadak. Ar Amit Phangcho pen Sarlongki Timung. Pen ke Marson pen Starson atum ke latum ke kam klemlo, purui kangni chodap ke pen latum hadak thengpi roi ground along pipe bonai pu, fencing bonai pu, ground along bonailo. New York mat bang chonghun lak thar lak tang un-e ako pu amat ani hem pavan lak. Hem sor pen chingvai masi. Ladak hem nangpali honghong dam. Latum an sikap pho sikap pho poisa pi pulo. Lasi penang an vanglo. Latum henlo lalo. Laso aphi pen dak kam klemlo. Ning arong ulo. Lapen ke neli gul, lapen ke nitipi, lapen ke kaikiso, kailuti rongdunji pu, Chorsa along tumi ne tumi dik ne, latum bang thom bang pen hem sayu no latum sang nangchi-en. Sok kachethak dun nelitum, neli ik pen nelitum gulson pen nelitum aphan 15 months angpi, 15 months pen chethak dak pen toklo, lalo. Amatsi latum ta ponlo 50% ke, lasi se asok ngrap rilang, tho asang ngrap rilang, ngrap ri pensi pondetlo, pen hostel aphan ke mo ngrap ta si nitipi an thakpo pulo. Se something around 7.5 months, 7.5 months netum chetanglo. Lalo. Laso aphi pen neli kam chiklemlo, yatlo, picho chichoklo, hem sor amoi sumi bilang, pen Joseph Punu, Johnson Bey along damlo, hadak kali 11:45 lomlo, ASDC constitution, non March 5 arni ASDC, KSA, KNCA joint standing meeting do ahut patang nangpo pusi, ronung krai nang pusi constitution Punu Johnson last proof reading aphan kedam, print oppo pulo tumi suri hini nangpi-olo, labangso video, tho labangso constitution print aphan pulo, senior crew abang Meheram Sing Tokbi aphan tekangsi neliphan nangpilo. Pen hem damlo, neli gul alongsi pini ani chu lang-ok ahan, an Bukuri pen Henru, pen ke Hanthu pen Dali, pen Bikrom Teron, pen inut ari sangho do, chetengdetlo, latum abangke Karbi Anglong Live News along interview nang-enji pu netum korte banghini aphan. Ladak Bikrom Teron ke Dhorom Sing Teron amu MLA, laso amu lo. Ladak vangchenglo ne iklung along. Ladak kedam ahut neli laptop cheponlo, laptop abang cheteng ambup. Pen hadak netum video hinang enlo, yat along sabu cricket pathu korte te. Laso choi pink color, almost red, pink si pulo. Banghini te uniform color isi nang pusi neli ta red T-shirt, Hamel brand a T-shirt red chingchoilo, neli la pink chingchoilo. Lalo. Pen hadak pen vangsi ako Joseph hem damlo, Joseph hem interview enlo. Netum hostel kangpu apot, pen ke ground along ta dam-etlo. Hadak ta, pen ke hostel along dam-etlo. Hostel along interview enlo, Sarlongki Timung aphan ta interview enlo, pen ke ase hostel kedo hosteler pu pen Jinong Terang aphan ta interview enlo, Jinong Terang ma la favorite player pu Jaiswal pusi pulo. Dak pen vangdet netum non hem chelilo, neli igul ho dak gari along nai hongdinglo la. Dak pen neli non dunsi Rimsepi ke Taro hem, to dam ne Punu Johnson pen igul hem dam ahut tekangkoklo, aphi hem, aphi ai hem, Taro hem chephong chir, non ingthum dampo, apai abang het arnam chardom hu dak, hem along chardom tang-etlo, pen non ingthum dampo, hem sor aphan, Relibon aphan ke apai po hem along tekangkokpo, neli igul hem laptop abag che-enpo, pen yadop computer along neli tumi kabonai dam ahut, computer kabonai dam pu ahut, hadak quarter rim do, A4 size paper cheteng ambup bag arlo pen che-en mat, hala nyan che-enpo vangpo, anke hem sor pen Rimsepi aphan ta Taro hem vanpo, hem chevangpo pusi mathalo. Lalo. Dak bi non chainong, vo atum hem avo do, jon koi bak, jon thong, jon koi ra pho bak doi, aso pen pangrumpet pen, Ba jon 30 bak do, tho la bhendi ke-e along arki la pati lasi Starson pen Marson aphan langtha pusi pu. Lalo. Lasi pini abangke ning arong-o. Lahenlo yo. Labangke mepikpik. Sami asran si dawai ke. Ipen me-olo, lang pinangpo. Lalo. Lasi lalo. Sono kali, hem chingtung chingtung de. Tiga ratus tujuh nangpo le me-olo ma Marson. Marson tutu. Pu lam ni sati ko ho. Hem mule tamo de ba. Siar kli ho de. Nanglu chepathek nangpo, cricket pathek nangpo. De. Hem ke nang dam nangpo, hem damde de pulo. Tamen nang school dun dilo. Dak ke Diphu si rong si school dunpo, rong school pen Diphu school le prek o de. Mo nang hadak lasi dam nang ta de, chiru nang de ba. Chiru de bo. Chiru. Ball ke nang bang ball tanpik la non ke. Leg spin de ko. Ko nang ta pu ho, glampa. Arting so. Nang ta la arloso aphan nangmen tokpon tap re ke chokchil de ko. Charli nangpo de. Nangmen chetok nangpo, cricket pathu nangpo, pini interview enlo ya nanglo de. Dah, itum ke lo ta charli nangpo, cricket pathu nangpo, kam klem thek nangpo, chingki me-o nangpo de kali. Toh, de. Toh, de, mi nang de. Toh.